Lespeti odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. A monde 29 daka u augustus di pasa aki, nöö president Chandrikapersad Santokhi tei waka go a di se u resort Kabalebo. A go a wan gaan kuutu u dee kabiteni ku basiya u dee ingi köndë di bi hoi a wan syabo di vereniging de kai FIDS hën hoi di kuutu aki du aiti leisi. Naandë sö de fan aba dee leti u dee ingi baa ku sisa, ma sö seei tu di beleidsplan u dee go miti di jaar 2007, nöö de keur ën goed, hën de kai taa de naki hama te hën seeka taa ku di beleidsplan dë de o wooko. A sata 22 daka u augustus di pasa aki sö, nöö di köndë de kai Santi Goontoona aba go a di se u Matawai Liyo go kai a di gaanman Leslie Valentijn u Matawai Liyo basu. Sö gaan lanti taa piki köndë a di daka dë wan kuutu hoi, te kaa president Santokhi bi sai dë tu, en hën ku dee kabiteni ku dee basiya sö de sindo a kuutu fan seeka di pisi soni aki taa Santi Goon ta kai a di Matawai gaanman basu. Sö seei tu president seti wan komisi, wan presidentiële komisi u luku soni de ontwikkeling u di pisiwata u Santi Goon. Di bureau u Standaarden a Saana ku du India köndë, nöö di wookomakandi di de abi de ko sindo a makandi buta pampia taa di wookomakandi aki o go dou. Di dikitoo u di Standaardenbureau u Saana ku di ambassadeur u India köndë de kai Masa Shankar, nöö de sindo a tafa fan a tu dee wooko di pasa aki. Di wookomakandi aki dë bigi u di jaar 2013 en de buta mau sikifi a pampia taa di wookomakandi aki o go dou. Lespeti odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.